So, kardom don atum. Non nelitum ladak tang nangle-etlo. Alam abang kadokave aphan tame isi nangkachiningriji abang lapu lo, mo pen nelitum tovar kevang ahut abang neli video nangselam longledetlo, atheke arve jangdun non ta jo nelitum champlaklo sitame la-anlo kabor-i nanglitum aphan labangso alangsun nangpaklangji aphan si la langnam nang adung pen. Nelitum kevang abang ke arat do. Chetong la kun jo. Alangsun jo lahelo. Champhailo arve kejang ong ma he. Sitame bor-ilo ladak nangpaleji aphan nanglitum kadokave Karbi Anglong arat aphan tame labangso alangsun nangpaklangji aphan si nelitum bor-ilo, lasi adim nangle-etlo, ning arong lang lang pen adim si. Langmesen. Step dopik an. Hangso. Hangso an ta kedam hor kona elo bo. Ingsampik an. Sorry. Toipik. Arlu nelo, kuan de. Taring di pik-pik. So, finally. Lasi don atum korte jo, korte atum nanglitum tame vang-ik tame adim langmesen. Neli tame pini first lo ladak kevang. Na karju abang aphrang pen arjulong bomlo ladak lo langsun do pu tame neli vang longle penang. Tame pini abang ke nelitum jirpo atum pensi bor-ilo ladak nangpaleji aphan. Lasi adim abang lo neli ingtoipik an ha thak ana step dopik lang. Bon tame hadak an bai ta monit det yo alam abang ke. Tovar abang hedi arlengpik ingletpik mati de, lasi hadak an bai neli. Non abang paklang un-elo, lasi mo apor mesen arni kophrang ahut asonsi vangthu pame pu, lasi pini abang video tame neli la-an palang me longledetlo, mane video abang angton pen shoot longledetlo, alam abang nelitum tovar kevang tame arve jangpik, nelitum choi pine tame jo nangjum lunlo. Me ladak nangtheklok pen abang hala kangsam abang eting ne detlo, mo pen ingsampiklo. Tame la langsun kelang me ajoine pen di kangsam abang ingsam sita lo, non om thuluklo. Lasi nanglitum ta vangtha, ning nangcheparong tha ladak. Ili methang Karbi Anglong lo lata, West Karbi Anglong, Amri constituency arlo si dolo, Umpanai pu arong pen. Hello, hello lake do, lasi mo nanglitum jongsi vang pute ladak nanghumri non. Oh, don atum neli un-an bor-i lang, angsong kapaleji aphan. Neli sitame dam ingtungjin na yalo yo, damdelo pulo, bon sitame damdetji aphansi neli bor-ipo. Ingtoipik. Arleng dum, le komarli. Hoi, koson lo? Ha? Koson lo? Namai lo. Pakka bo? Ini rong piano. Oh. Nangle chit lo de. Hoi, oh. Ha. Arleng, kita la sur det yo. Ini sama ni ho. So, non abang neli dak angsong la alangsun athak sian si neli nangle-etlo. Aduh, adak lo lake athak yo. Alang nang lapu kan si vanglo, pu athak kan si vanglo. Anparke ladak abang ke alangsun piklo adim lo. Non abang ladak pen sunpo nelitum. Nangpale chitlo yo. Bor-i bor-a pen dak angsong. Ingtoipiklo, dak pen lang-iklo abang. Langmesen. Ning sampiklo. Labangso adim nangkelang pen. Sono, tamang bo haber. Sono la sun thek ima ho itum. Ini temas noko. So, amo vang tovar e, vang unit delo. Nirleng ong ma. Alang ini la, alang le the, oh, kosonte. Kenang ane dopo. Yang ini buko. Yang ini tuh. Hah? Yang ini bu. Dah. Nah. So, non abang nelitum alangsun along pen kedampo. Non abang nelitum. So, ladak pen abang bye bye pikang nangpo. Tame dak pen ma damde lang. Si nelitum non abang kecho kejun ahormu sitame chevan. Nelitum jirpo do arat do bang throksi nelitum kevang, lasi hala kecho kejun abang ahormu sitame nelitum cho pon lang alam abang non abang asap an ta kangchirlo, adap pen an chisi lang nelitum hem pen kecho ahormu chovan mati de, lasi ahormu cho lang. So, non abang. Non abang ladak pen abang kedamlo. Si moment tuni abang pulote ladak kedo la Amri West Karbi Anglong along. Umpanai isu atum si dolo, lasi mo nanglitum tame apor mesen ahut pulote ladak nanghumri lo. Langsung alo. Si